Certaines victoires ne sont ni glorieuses, ni mémorables. Mais certaines défaites peuvent se faire légende, et de légende, victoire. Anna Maria Matute, dans Goudou, le roi oublié. Ceux qu'aujourd'hui nous nommons héros ont été un jour des êtres fouettés par le malheur. De la vendange de la souffrance jaillit le vin des légendes. Irène Balejo dans Carthage. Voici donc un recueil de poésie intitulé Constellation des ruines de Watson Charles, paru le 12 mai 2026 aux éditions Etalides, collection Le Zeste Bleu, 64 pages. Merveilleuse préface de Hélène Fresnel. Et justement, je n'ai pas lu la préface de ce recueil avant d'écrire ce texte, pour ne pas être influencée d'une part, mais aussi parce que celui-ci affleurait déjà lors de la soirée de lancement de l'œuvre à la librairie parisienne Calypso. Certaines images m'apparaissaient en surimpression des prestations du poète, accompagné du comédien Williamson Belfort et du musicien-chanteur Grégoire Chéry. Ce que je regardais et ce que j'écoutais était en résonance avec les mots, les sentiments des héroïnes que j'avais pu interpréter à l'opéra, mes sœurs de cœur et d'âme, mais aussi avec mes propres souvenirs d'une enfance douloureuse, d'un exil, d'une profonde nostalgie du pays peut-être fantasmé mais aimé, sincèrement. À l'évocation de Rome, je me suis revue arrivant dans la cité éternelle, statufiée devant tant de splendeur, muette, car submergée par une émotion puissante. J'étais en pays de connaissance, mais lequel ? Lorsque Watson Charles a prononcé Rome, a immédiatement surgi le souvenir de la première fois où j'ai découvert le décor imaginé par Yannis Kokos pour les Troyens de Hector Berlioz au Théâtre du Châtelet en 2003, du choc émotionnel à la vue de cette merveille. Imaginez une ville formée de multiples strates dans les tons or, ocre, terracotta, imprimés non pas en fond de scène, mais sur le sol, et se reflétant à l'infini dans un immense miroir basculant vers le public. Les acteurs de la tragédie de la chute de Troie étaient donc littéralement engloutis dans cette cité en ruine, piégée par le destin inéluctable imposé par les dieux. Les Troyens furent broyés, massacrés ou emportés en esclavage par les Grecs venus récupérer Hélène, symbole de la beauté, prétexte à toutes les infamies. Ces dernières furent suivies pendant des siècles par les crimes perpétrés par toutes les hordes d'envahisseurs convoitant les richesses offertes par la nature, sur et sous terre, les paysages préservés et respectés jusque-là par les autochtones, les femmes et les hommes rabaissés au rang de biens, de main-d'œuvre corvéable à merci, de ventre à violer, de dos à fouetter. Rome, le joyau de l'Empire disparu, écrasé par les barbares venus du Nord dans une boucherie indescriptible et qui reste aujourd'hui. La preuve que rien n'est éternel ni inattaquable, que tout piédestal peut être brisé. Haïti n'est plus la perle des Caraïbes. Elle a été battue, violée, exploitée, et l'est toujours. Comme les voix du poète et du comédien lors de la soirée de présentation de cet ouvrage se superposant en écho l'une de l'autre, comme dans un canon de notre enfance,
Celle des disparus ne cesse de résonner entre les murs en ruine de toutes ces cités saccagées. Rome, Carthage, Troie, Port-au-Prince, dont les lambeaux de splendeur nous transpercent les yeux, puis la poitrine. Partout où nous allons, la présence vibrante des disparus chante dans nos âmes, à l'instar de ces poèmes, hymnes aux sacrifiés, à ces cités, milliards de constellations nous regardant du haut du ciel, hommage au courage de toutes celles et ceux qui ont réussi et réussissent encore à rire clair, à se tenir droit, fier, vainqueur des monstres, à l'élégance innée, parfois désespérée, refusant de se complaire dans la haine, mais s'opposant avec bravoure à la barbarie des agresseurs d'hier et d'aujourd'hui. Watson Charles, réalisant avec stupeur qu'il n'avait jamais connu son pays en paix, choisit ses mots avec beaucoup de soin, n'hésitant pas à répéter certains termes pour les mettre en exergue, mais aussi pour figurer la sidération face à l'indicible violence du passé et du présent, allant jusqu'à juxtaposer des termes habituellement contraires pour souligner toute l'anormalité, la singularité des moyens utilisés par les serviteurs du mal. Les textes sont incantatoires, charnels, organiques. Ils nous collent à la peau comme une terre gorgée de sang, à la fois cimetière et nourricière, source de vie à venir. L'espoir survit on ne sait comment, à l'innommable, alors que le cauchemar semble sans fin. Les Haïtiens sont poètes même dans leur langue. Ils portent la lumière qui pourfend les ténèbres. Un seul cœur, une seule âme, face à ceux qui ne sont plus humains, ayant transgressé les règles du sacré. Ceux-ci sont néants face à ces milliards d'étoiles que sont leurs victimes. Celles-ci brillent pour l'éternité, alors qu'eux sombrent dans l'obscurité. Gratitude infinie, Watson Charles. Et pour finir, j'ai lu la préface d'Hélène Fresnel et elle est magnifique. Ce recueil est un bijou quant à la forme, la mise en page soignée et le thème choisi. Merci.